Shalom, ras mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Siorati me Kata Dibata bahan khotbah Minggu tanggal 7 Maret tahun 2021. E me Minggu Pasion peempatken tah pe Minggu Okuli, Matangku Tetap Nare ku Jahwe. Bahan khotbahta ibuat i bas kitab Keluaren 20 ayat 1 seh 11. Bagenda nina Kata Dibata. 10 pedah Dibata. Ngerana Dibata, janah enda me kataNa, "Aku kap Tuhan Dibatandu, si maba kam ndarat i Mesir nari inganndu iperbudak. Ola isembahndu dibata-dibata si deban, tapi sembahlah Aku. Ola ibahanndu gana-gana tah gambar-gambaren kerna kai pe si lit i datas langit, i doni, ntah pe si i bas lau i teruh doni. Ola kam erjimpuh man gana-gana ntah pe ersembah ku je, sabap Aku kap Tuhan Dibatandu si percemburu. Asa kai kalak si ernembeh ate man bangKu, Kuukum ia ras anak-anakna seh ku kekesusurenna si peteluken ras si peempatken. Tapi tetap Kukelengi kalak si ngkelengi Aku ras si ngikutken undang-undangKu seh kempak meribu-ribu kesusuren. Ola ipakendu gelarKu guna tujun si jahat, sabap Aku Tuhan Dibatandu, la banci la ngukum asa kai kalak si nalah gunaken gelarKu. Inget wari Sabat, janah pebadiakenlah wari e. Enem wari arus kam erdahin guna ndahiken dahinndu, tapi wari si pepituken e me sada wari pengadi-ngadin si man persembahenken man bangKu saja. I bas wari e ise pe la banci erdahin. Kam, anak-anakndu, budak-budakndu, asuh-asuhenndu, bage pe kalak pertandang si ringan i bas negerindu. Sabap i bas enem wari Aku Tuhan enggo njadiken doni, langit, lawit ras kerina isina, tapi i bas wari si pepituken ngadi Aku, em sebapna maka Kupasu-pasu wari Sabat, janah Kupebadiaken wari e." Sehna i jenda. Kekelengen Tuhan, temata e me keleng ate man Dibata. I bas teks khotbahta, Keluaren 20 ayat 1 seh 11, enda igelari 10 pedah Dibata. Janah 10 pedah Dibata enda ibereken Tuhan man kalak Israel i Gunung Sinai. Waktu lenga ibereken Tuhan 10 pedah Dibata enda, maka bangsa Israel enggo iperbudak i Mesir masa pemerintahen Raja Firaun 400 tahun dekahna. Tapi kedungenna Tuhan mulahi bangsa Israel enda. Janah Musa me si maba bangsa enda i Mesir nari, janah i bas Tuhan maba bangsa e, em sebagai tanda keleng ate Tuhan man bangsa pilihenNa e. Janah i bas perdalanen Mesir ku taneh perjanjin si enggo ipadanken Tuhan man bangsa Israel, lit 40 tahun dekahna bangsa e menggembara i padang belantara. Maka 40 tahun ibahan Tuhan pe bangsa enda, gelahna banci bangsa e mbue erlajar arah peristiwa perdalanenna i Mesir nari ku taneh perpadanen e. Ertina, gelah tuhu-tuhu ieteh bangsa e kerna kuasa Tuhan, bage pe kerna kekelengen Tuhan man bana. 10 pedah Dibata enda megati pe igelari Dekalog, enda i bas bahasa Junani ya. 10 pedah Dibata enda pe i bas Kitab Padan si Ndekah itulis i bas Kitab Keluaren 20 ayat 1 seh 17, bage pe Kitab Ulangen 5 ayat 1 seh 21. Yesus mbagi 10 pedah Dibata enda ku bas dua bagin, alu erbahan kesimpulen arah hukum Taurat atau arah 10 pedah Dibata, ya. Ibahan Yesus, bagi i bas ogenta, Kitab Matius 22 ayat 37 seh 40, me nina Yesus, "Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa gegehndu lit," ras em hukum si pertama ras si utama. Janah si peduaken, "Kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu." Janah e ka me sebagai dasarta pe bahwa 10 pedah Dibata enda ibagi ku bas dua bagin, e me pedah si pemena seh peempatken, enda ngerana kerna relasi antara manusia ras Dibata. Janah pedah pelimaken seh pesepuluhken enda ngerana kerna relasi antara manusia ras manusia. Bahan khotbahta i bas minggu enda khusus ngerana kerna pedah si pemena seh peempatken, e me uga relasi antara manusia ras Dibata. Tapi penting ka pe sieteh bahwa 10 pedah Dibata enda saling terkait. La banci ilanggar sada. Adi ilanggar sada, maka termasuk kita melanggar kerina 10 pedah Dibata. Em sebabna maka bangsa Israel gagal i bas mematuhi hukum Taurat. Sebabna fungsi hukum Taurat enda man bangsa Israel, gelahna bangsa Israel e banci ngaloken pasu-pasu, ngaloken keselamaten. Tapi 10 pedah Dibata enda sada la banci ilanggar. Adi ilanggar sada, kerina ilanggar. Jadi em erbahanca makana kerehen Yesus pe menggenapi hukum Taurat. Erti menggenapi hukum Taurat labo mbeneken. Jadi kehadiran Yesus tidak menghilangkan hukum Taurat, tapi menyempurnakan. Alu bage kekelengen ni Tuhan, arah Tuhan mereken hukum Taurat man bangsa Israel, enda tujunna gelahna ieteh bangsa Israel kerna standar kebenaren i lebe-lebe Tuhan. Bage pe, tujuan daripada hukum Taurat enda gelahna banci ipatuhi bangsa Israel guna engkawali ia ras njagai ia gelah ola erdosa. Tapi bagi si isingetken kami ndai, hukum Taurat sifatna menuntut. Bage ya, tapi kehadiran Yesus, hukum Taurat enggo menuntun. Jadi bedaken ya, menuntut ras menuntun. Adi menuntut harus. Tapi adina menuntun, e si mbabai kita gelahna nggeluh i bas kebenaren. Jadi, si bahas me kerna pedah si pemena seh si peempatken, si ngerana kerna hubungen antara manusia ras Dibata. Si pemena, ikataken Tuhan man bangsa Israel, "Aku Tuhan Dibatandu, si maba kam ndarat i Mesir nari, inganndu iperbudak. Ola isembahndu dibata-dibata si deban, tapi sembahlah Aku." Maksud Tuhan ngerana man bangsa enda, gelahna ola lit ibahan bangsa e dibata-dibata si deban jadi sembah-sembahenna. Dah kam banci saja kak, kita bage. Ninta tek man Tuhan. Tapi tek pe kita man Tuhan ningen, lebih tek ka nge kita kari nandangi, katakenlah, roh nenek moyangta, lebih tek ka kita misalna kari Guru Belin, bage misalna. Dua dibata. Jadi Tuhan sangat melarang dua dibata, hanya sada Dibata, e me Tuhan Dibata si njadiken langit ras doni, si enggo nelamatken bangsa Israel, bage pe si enggo nelamatken kita. Jadi kita pe la banci sibahan dibata-dibata si deban. Sipeduaken, ola bahan man bandu gana-gana ntah gambar-gambaren kerna si lit i langit, i das ntah kerna si doni i teruh. Kai maksudna? Maksudna, bagi kita gana-gana misalna ntah lit kayu galang, lit misalna, katakenlah sungai inganta ercibal. E contoh-contohna siban gana-gana atau gambar-gambaren. Janah tentuna pasti kita nembah man bana. Asal bage sibahan, makana Tuhan mereken penghukumen la hanya terjeng man si salah. E me maksudna, nande atau bapana. Erkiteken nande ras bapana si lepak alu erbahan gana-gana ntah gambar-gambaren, maka seh penghukumen e ku kesusuren peteluken bage pe peempatken. Tapi ikataken Tuhan ya, adina kita tetap nembah Tuhan, makana hukumen e tentuna la lit, tapi justru icidahken Tuhan perkuah atena man meribu-ribu kalak si ngkelengi Aku, nina Tuhan, si mbuniken pedahKu. Berarti ise tek man Tuhan, pasti ipasu-pasu Dibata. Pedah si peteluken, ola singetken gelar Jahwe Dibatandu i bas sia-sia. Maksudna, sipakeken gelar Tuhan e guna meyakinken kalak si deban, padahal situhuna kita bual. Contohna ya, sibuat ndai misalna barang kalak. Nce sungkunna kita, "Lit buatndu barangku?" nina man banta. Reh ninta, "I bas gelar Tuhan, la kel lit kubuat barangndu," ninta. Ertina me gelar Tuhan e sibahan menutupi kesalahenta. E cakap sia-sia, termasuk pe misalna ersumpah. E nggelari Tuhan alu sia-sia, e pe sangat dilarang oleh Tuhan, ras e erdosa. Si peempatken, inget wari Sabat maka ipebadiaken kam e. Memang i bas kalak Jahudi, wari Sabat e me wari si pepituken, e me waktu ersembah. Tapi i bas kita, wari Jumat si mbelin Jesus i kayu persilang mate, janah keke i bas wari si peteluken, e me Jumat, Sabtu, Minggu. E makana kita enggo wari Minggu, wari Sabatta atau wari penembahenta man Tuhan. Engkai makana Tuhan mereken perentah maka harus inget wari Sabat? Sebab Tuhan enggo mereken enem wari waktu erdahin. Janah i bas wari si pepituken e, si inget min Tuhan. Ola kita ndahiken dahinta i je, je khusus kita nembah Dibata saja. Jadi, bagi kita, dahndu megati wari Minggu e, je pe simpetken kalak erdahin. Padahal i je wari Sabat, wari Tuhan istirahat kenca enem wari Ia nepa isi doni enda termasuk ras manusia. I bas Tuhan istirahat e, i je iarapkenNa kita mbereken penembahen man baNa. Adina bage kegeluhenta, ikataken ndai bahwa ipasu-pasu Jahwe kap wari Sabat ras ipebadiakenNa. I bas penembahenta i bas wari Minggu e, i jem kita ngaloken pasu-pasu i bas Tuhan nari. Kekelengen ni Tuhan, empat pedah Dibata si bahas kita enda, e me ncidahken uga kita nehken keleng ate man Dibata alu bentuk penembahen man baNa. Enda sangat penting, sebabna megati genduari nterem jelma erpengakap penting la penting i bas nehken penembahen man Tuhan. Nterem kalak lanai tek man Tuhan pe, sebabna banci nge siidah. Lit nge kalak lebih yakin kerna dibata-dibata si deban, kepercayaan kepada animisme ras dinamisme si inget. Aminna pe banci mbereken pasu-pasu, tapi la lit si gratis e. Kerina lit tumbalna, janah e erdosa. Adi erdosa, berarti pasti ihukum Tuhan. Jadi, leben nge Dibata engkelengi kita, maka kita ncidahken keleng ate man Tuhan arah penembahenta man baNa. Sebab bagi ikataken invokasiota, bahwa Tuhan kapken si mereken penampat man bangku. Tuhan si mereken penampat si njadiken langit ras doni. Pengakuan pemasmur enda nuriken bahwa Dibata e, e me Dibata si Mada Kuasa, ras Ia ngenca banci isembah. Jadi, kekelengen ni Tuhan, siingetlah bahwa Dibata tetap engkelengi kita. Erkiteken Dibata tetap engkelengi kita, maka sisehken kalah keleng ateta man Dibata arah kepatuhenta ndahiken dahin pelayanen bage pe ngelakoken perentah-perentahNa. I bas Minggu Pasion si peempatken enda pe, gelahna ergegehna min kinitekenta, ras erngasupna kita erpengendes man Dibata, gelah kinitekenta enda tetap natap man Jahwe saja, gelah ola kita sempat nilah ku bas nembah dibata-dibata si deban, si erbanca mberat kegeluhenta enda. Enda me kap kami banci sehken kami, bujur, Tuhan si masu-masu.